mang mang. Bướm, kamu. Ini tuh. Ayo mang mang langsung itu tuh nih. Susu apa, Aka? Itu. Susu coklat Ya, sama susu vanila. ya. Ya. Aka mau dapat hadiah? Ya. Apa ya hadiahnya? Teman-teman, hari ini aku membeli susu Ziggy. Tapi ini yang baru loh. Ini hadiah langsung rasa coklat dan ini rasa vanila. Sebelumnya aku pernah dapat ini. Namanya Pinkie Pie.